Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ni daŭrigu kune la laŭtlegadon kaj kunmediton sur la vortoj de Zamenhof en la unua kongreso 1905 en Bulonjo ĉe Maro. En la daŭro de multaj miljaroj, en la daŭro de la tuta tempo, kiun la homa historio memoras, tiuj fratoj nur eterne bataladis inter si, kaj ĉia interkompreniĝado inter si estis absolute neebla. Profetoj kaj poetoj revadis pri ia tre malproksima nebula tempo, en kiu la homoj denove komencos komprenadi unu la alian kaj denove kuniĝos en unu familion. Sed tio ĉi estis nur revo. Oni parolis pri tio kiel pri ia dolĉa fantazio, sed neniu prenis ĝin serioze. Neniu kredis pri ĝi. Kaj nun, la unuan fojon, la revo de miljaroj komencas realiĝi. Do, jen la salto de Esperanto, la salto de Bulonjo ĉe Maro. La ideo, ke ekzistas unu komuna lingvo, kiu povas unuigi la homaron, estis nur revo por miljaroj, jarmiloj, en modernaj terminoj. Kompreneble, tio estas arkaismo. Kaj Zamenhof mencias profetojn kaj poetojn. Do profetojn por la religiemaj homoj, ĉar profeto estas homo kiu transportas la voĉon de Dio, dum poeto estas homo kiu esprimas universalajn konceptojn per sia propra voĉo. Do iusence ili estas komplementaj unu al alia. Kaj do la afero estis ĝuste tio, la salto, ne konsideri tiun ŝancon nur revon, dolĉan fantazion, sed realigeblan aferon. Kaj post fakte unu generacio, pli malpli, 2 kvin jaroj estas unu generacio, la afero funkciis. Ĉar tio estas grava por Zamenhof. Laŭ Zamenhof, la publikigo de la unua libro en 1887 estis nur la unua ŝtupo. Male al multaj rivaloj, li ne pensis, ke tio estis la fino, sed nur la komenco. Kaj ĝuste kiam estiĝis la unua kongreso, post multe da malfacilaĵoj, la afero vere realiĝis konkrete, kiam oni vidis la homojn kune en tiu malgranda teatro. Do, ĉu laŭ vi, karaj aŭskultantoj kaj spektantoj, ĉu laŭ vi homoj, kiuj parolas Esperanton, konsideras sin kiel la grupo kiu unuigas la homaron, kaj ĉu vi sentas vin parte de tio aŭ ne? Alivorte, ĉu la percepto de Zamenhof validas nuntempe ankoraŭ
por la nuntempaj parolantoj, kaj aparte por vi? Mi starigas al mi mem la demandon. Ĉar iusence la nura uzo de Esperanto ŝajnas tion fari. Sed alisence ŝajnas al mi, ke la Esperanto parolantoj konsideras sin apartan grupon compare con la resto de la homa estajoi. Do, jen okazon por kunmediti. Dankon pro via atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen, senfine.